Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munata Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Aka sábado willkta qhantatinxa, may kutimpiwa arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu, aka Chuquiago Altupata lugaratpacha, taqpacha khitinakatix siempre suyapxta sapa sábado willkta qhantatinaka, Radio Tercer Éxodo. Jumanakaruwa mayampis mayampis arumt'anipxsma. Ukhamarakiw chikacht'asisktanxa Radio Red Huancané. Perú, Perú markana. Arumt'araktanwa uka Radio Red Huancané uka tuqixa. Taqpacha khitinakatixa jilanaka, kullakanaka, aymar parlt'asiri jila kullaka, jumanakax suyapxta aka programa. Ukhamaraki siempre isch'ukt'apxta sapa sábado willkta qhantatinaka, y repitt'ataskarakiwa domingo willkta qhantatinaka. Ukhamax jumanakaruxa arumt'anipxaraksnawa, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa Radio Red Huancané uksa tuqi ist'apxta, jumanakaruwa mayampis mayampisa arumt'anipxsma. Diosaxa aski urukiya, jumanakarusa, nayarusa, taqinirusa churistpan, jichhüru sábado willkta qhantatina. Ukhamaxa, janira Diosan arunakaparu purkasina, bueno, walja arumtañanaka utji. Quizás jan puedchiñanit aka alwatanxa, porque pasirix jikxatastanwa sábado urutpacha, ukasti Perú, Pomata lugarana, Pomata, kawkhatixa Huapaca Santiago, sector Calacota ukawjana, ukawjanwa Diosan wawanakapaxa tantacht'asipxi. Perú, kun jakusiñasa. Ukarux purintanipxiw jaya lugaranakatha. Puno, altura, Q'umiruchu, iglesia de Q'umiruchu, tabernáculo de Q'umiruchu, tabernáculo de Salteani, ukhamaraki tabernáculo de Jasana Grande, ukapasparaki tabernáculo de Yaputira. Ukawjanakatwa purt'anipxixa. Ukhamarakiwa purt'anipxaraki Iglesia Evangélica Bautista uksa tuqitsa purintanipxarakiwa. Kawkiritixa pastor Alberto Ticona. Pastor Alberto, juparu arumt'araktanxa, esposaparu, ukhamarak taqpach tantachawiparu. Iglesia Evangélica Bautista Emanuel. Pocojaque siw ukaxa, Huapaca lugarana también. Diosax bendispan jupanakaru. Ukhamarakiwa anfitrión, khitinakatix katuqt'apxi. Kawkhantixa, comunidad Huapaca, sector Calacota ukawjana. Taqpacha familia Romero, Félix Romero, pastor, jupat qalltasina. Taqpacha qawqha Diosan wawanakapatix ukawjanx Diosar yupaychapxi. Jupanakawa katuqt'apxixa taqi uka iglesianakaru, mach'a fiesta utjanxa, sábado, ukhamaraki domingo. Tiwanaku markatxa, Bolivia. Tiwanaku markatxa purintarakiwa jilata Florencio Rojas. Familiapampi, jupax purintarakiwa khaya lugarankañataki. Ukhamarakiwa Dios mediante, Khititix parlki jupas purt'araktan. Jisa. Diosax ukhamax bendispanaya, walja jilatanakampiw arumt'astanxa Señor Jesucriston sutiparu. Ukatsti jupanakaxa sarakistuwa, nanakax siemprepuni ist'apxta siwa Radio Tercer Éxodo. Waliki, waliki istan ukhamaxa Perú lugaran jilanaka. Isch'ukisipkakim, awist'apxam, awist'apxam mayninakaru. Jupanakax también ist'apxañapataki Diosan qullan suma musq'a arunakapa aka radio tuqi. Jisa, aka radio ukaxa internet uka tuqixay mistchixa. Entonces jumanakaxa suyt'apxam siempre aka programanaka. Ukhamaxa arumt'araktanwa. Ukasti Ramis, Perú, Ramis lugararu. Ukawjanxa ist'ichistutu siempre Abraham Qallata, esposapa Rebeca Quispe, ukhamaraki wawanakapa, taqpacha familia Qallata ist'istustuxa. Ukhamax arumt'awaytan aka alwatanxa jilata Abraham, ukhamaraki kullaka Rebeca. Dios jumanakaruxa bendispan. Jumanakax sarantasipkakim Señor Jesucristor servisa. Ukhamarakiwa Tacna, Tacna lugararuxa arumt'araktanwa familia Apaza Choque. O jan ukaxa Choquecota jay ukhamasa. Félix Apaza Choquecota. Taqpacha familia Apaza jupanakaruwa arumt'awaytanxa. Jupanakaxa purintanipxarakiwa niya Chile jak'atha. Jisa. Dios bendispan taqpach uka jilanakaru. Jupanakaxa Tacna, Perú, uka lugaranwa ist'istustuxa, jupanakax aymar laxra parlt'asiripxarakiwa. Ukhamaxa Diosay bendispan taqpacha familia Apaza jupanakaru. Ukhamarakiwa aka alwatanxa munaraktanwa arumt'aña jilata Eusebio Chara, yo creo que sí. Jilata Eusebio. Jumax ist'iritataw Radio Tercer Éxodo, Perú, Tukina ukawjitana. Jisa, Tukina uka lugaran jumax ist'atätaxa. Diosax jumar bendispan esposamaru, ukhamaraki taqpacha familiamaru. Ukapachparakiwa Irujani, Perú. Ukawjaruxa arumt'araktanwa jilata Raúl Gómez, esposapa kullaka Luisa. Diosax jumanakar bendispan. Jisa, jiwasaxa atipt'irin wawanakapätanwa. Atipt'apiniñaniw taqi kunarus, taqi jan walirusa. Ukhamax jumanakaxa sarantasipkakim Jesucristor servisa. Ukhamax arumt'awaytanwa taqpacha familia Gómez. Arumt'awaytanwa Abraham Gómez, Elías Gómez, Rosa Gómez. Taqpach familia Gómez jupanakaru arumt'awaytanxa aka alwatanxa. Gloria al Señor. Ukhamarakiwa, y arumt'araktanwa juk'ampi jilanakaru Yaputira, Yaputira, Perú. Yasta ukax wali jaypachawa. Ukampis uka jilanakaxa wali ch'amampiw Diosarux sirvisipki. Diosax ukhamax bendispan. Orlando Mayta, pastor Yaputira lugarana. Diosax jumar bendispan, esposamar ukhamaraki kullaka Aurora. Taqpach familia jumanakaru arumt'anipxsma. Sarantaskakim nayraqataru, Diosan wawanakaparu, Diosan arunakapa manq'ayasa. Jay ukhamaw arumt'aniwaysma aka alwatanxa. Ukhamarakiwa Pedro Quispe, Pedro Quispe, Yaputira lugarana. Esposapa kullaka María, jupanakarus arumt'araktanwa, ukhamaxa. Perú, Yaputira uka lugaran jupanakaxa isch'ukistustu, siempre jupanakax suyapxiritayna aka programa. Ukhamaraki jilata Luis Quispe, jilata Luis, Diosax jumar bendispan. Jach'an jach'ap bendispan, esposamarus ukhamaraki, taqpach wawanakamaru, taqpach familia Quispe. Dios bendispan sasaw arumt'awaytanxa aka alwatanxa. Bueno, waljapuniw arumt'anipxitätapï sas hermanonakaxa encargt'anistu. Bueno, aka kutinxa ukhakama arumt'añäni, maya programanakanwa, Dios mediante, mayninakaruxa arumt'arakiñäni. Ukhamaxa, urax ratukixay jalarakchixa. Diosax ukhamaxa bendispanaya. Bueno, munakiraktan arumt'aña, a ver, ukasti familia Cáceres, Q'umiruchu lugaranu, taqpacha familia Cáceres. Jupanakaruwa arumt'awayaraktanxa también. Diosax bendispan jupanakaru, q'umiruchu lugaran jupanakaxa sarantasipkixa. Jilata Víctor Cáceres, jupaw irpxaruski Diosana tantachawipana como pastor encargado. Dios bendispan ukhamaxa, Víctor Cáceres, Q'umiruchu, Perú. Punut uka alayankchixaya jupanakaxa. Ukhanwa Diosaruxa sirvipxaraki. Ukhamax Dios bendispan istanwa, aka alwatanxa. Jilata Simón Huanca, janiw armaskaraktant jupatxa. Huancani, Huancani uka lugarana, jilatasax siempre jupaxa apoyaski aka arunakax arsutañapa Radio Red Huancani uksa tuqi. Esposapampi kullaka Rosa, ukhamaraki wawanakapa, taqpach familia Huanca jupanakaruwa arumt'araktanxa aka alwatanxa. Diosay ukhamax bendispan, munata radio isch'ukirinaka, jichhasta alaxpach Dios Awkit mayt'asiwayañäni, ukatha Diosan arunakapa liyt'asirakiñäni, y ukatsti palt'asiwayañäni aka alwatanxa. Diosax ukhamax bendispanaya, munata jila, munata kullaka. Bien, ukhamasti, Dios Awkithaya mayt'asipxañäni aka alwatana. Señor Jesucristo, Dios Todopoderoso, jumaruw aka alwatanx yuspagaransma, qullan suma Awki, may kutimpi sumax permitista, aka Radio Tercer Éxodo, ukhan jikxatasiñaxa, juman arunakama arsuñataki, juman arunakama yatiyañataki, khitinakatixa siempre aka programa aymara markaxa mistunxam suyapxi, taqi jupanakaru palt'añataki, jumana musq'a arunakama. Señor Jesucristo yanapt'awayitaya, ukhamarak bendist'am, taqi khitinakatixa sapa sabadonaka suyapxi diferente lugaranakana, aymar laxra parlt'asiri wawanakamax. Tanto aka Chuquiago departamentona, ukhamaraki taqpacha departamento Bolivia, Santa Cruz, Oruro, Cochabamba, Potosí, taqi uka lugaranakanxay, aymar laxra parlt'irinakax utjchix wawanakamax, Tatay, jumax bendist'am taqpach uka wawanakamaru aka alwatana, ukhamaraki departamento de La Paz, jumax Señor bendist'arakim, Andamarca lugarana familia Quispe, jupanakax también ist'apxiwa, Señor bendist'am taqpacha congregacionaru, khaya Andamarca lugarana. Señor Jesucristo, permit'itay ukhamax arunakama textonaka liyt'awayaña, ukawa aka alwatanx wakisi markamar luqt'aña, juman suma espiritual t'ant'ama. Yanapt'it Dios Tat, jumaru katuyasma, jumaru entregasma. Ukhamarak Dios bendisma, khititix aka maquinanaka, aka radionx apnaqki, uka wawanakamaru bendisma, Señor. Ukhamaraki Radio Red Huancani, uka lugaran khitinakatix uka maquinanaks apnaqki, jupanakarus bendecirakim, Señor Jesucristo. Ukham sasa mayt'asma, qullana santo bendito Jesucristo sutimaru ukhamapan. Dios bendispan, jilata kullaka. Ukhamax jichhax apst'asiñäni Santa Biblia, Santa Biblia, Diosana qillqatanakapa, castellan laxrat liyt'atanx siempre nayraqatxa, ukhamata Diosan yanapt'apampix aymaratha jaqukipt'araktanxa. Bien, ukhamaxa, capítulo 13, Evangelio de Mateo, capítulo 13, ukaw jitata nayraqataru Diosan arunakapa liyt'asiñäni, akham sasawa qillqt'ata, aka parte qillqatanxa, Evangelio de Mateo, capítulo 13. Y aquel día, saliendo Jesús de casa, se sentó junto a la mar, y se allegaron a él muchas gentes, y entrándose él en el barco, se sentó, y toda la gente estaba a la ribera. Él les habló muchas cosas por parábolas, diciendo: He aquí, el que sembraba salió a sembrar. Y sembrando, parte de la simiente cayó junto al camino, y vinieron aves y la comieron. Y parte cayó en pedregales, donde no tenía mucha tierra, y nació luego, porque no tenía profundidad de tierra, mas en saliendo el sol se quemó, ese secó, porque no tenía raíz. Verso 7. Y parte cayó en espinas, y las espinas crecieron y la ahogaron. Y parte en buena tierra, y dio fruto, cual a 100, cual a 60 y cual a 30. Gloria al Señor. Versículos 9, lït'askakiñäni castellanuna. Quien tiene oídos para oír, oiga. Entonces, llegándose los discípulos, le dijeron: ¿Por qué les hablas por parábolas? Y él respondiendo les dijo: Porque a vosotros es concedido saber los misterios del reino de los cielos, mas a ellos no es concedido. Porque a cualquiera que tiene, se le dará y tendrá más. Pero al que no tiene, aun lo que tiene le será quitado. Gloria a Dios. Por eso les hablo por parábolas, porque viendo no ven, y oyendo no oyen, ni entienden. De manera que se cumple en ellos la profecía de Isaías que dice: De oídos oiréis y no entenderéis, y viendo veréis y no miraréis, porque el corazón de este pueblo está engrosado, y de los oídos oyen pesadamente, y de sus ojos guiñan, para que no vean de los ojos, y oigan de los oídos, y del corazón entiendan, y se conviertan, y yo los sane. Mas bienaventurados vuestros ojos, porque ven, y vuestros oídos, porque oyen. Porque de cierto os digo que muchos profetas y justos desearon ver lo que veis, y no lo vieron, y oír lo que oís, y no lo oyeron. Gloria al Señor. Dios bendispan arunakaparu, uka ukhamawa lït'astan, inas waljpach versiculonak lït'astan, juma juk'ampi versiculonak lït'at, nayax ukhakamaw lït'aniwayaxa. Diosax ukhamax bendispan, yaka alwatansti parlt'asiñäniwa. Y aquí, el que siembra salió a sembrar. Jawkaniwa temasax. Uka tuqitwa parlt'asiwayañäni castellanunxa. Y aquí, el que siembra salió a sembrar. Akaxaya phawiristi mistawayiwa phawantañataki. Jay ukhamaw aymar laxranxa arsusiraki, entonces ukhamaxa phawiri tuqit parlt'asiwayañänix. Akaxay siwa, phawirixa mistiwa phawantañataki. Y aquí el que siembra salió a sembrar. Dios bendispan ukhamax. Munata jila, munata kullaka, pasiri programanakanxa wali suma arunakwa parlt'anipxaraksmax. Bendición tuqita y maldición tuqita. Anchakiti uka arunak jumanakax katuqt'apkta, anchakit jumanakax entiendipkta, ukampis nayax creetwa. Diosan aruparjamax. Kunjamatixa aka qillqatansa lït'awaytanxa, jinchunik ukaxa ist'phan. Bueno, taqini jinchunisktanxa. Pero kunapachatix Bibliax six jinchunik ukax ist'phan sixa, es que utjañapaw mä jinchu especial, especial. Diosan arup ist'añataki. Jayatpacha Diosan arup ist'añataki. Uka jinchux ajayumpi suma jawt'atañapawa. Ukhamata Diosan arupa exactamente ist'añasataki. Waljaniw jinchunipxi, pero mayninakax ist'asasa jani entiendipkiti. Aunque ist'achisa, janiw chuym unxtaykiti Diosan arunakapax. Kunalaykutix chuymanakapax wali qalawa. Pero aka arunakaxa Diosana ajllita wawanakapatakiw. Ukhamax munat jila, munat kullaka, uskt'amay aka alwatanx atención, ukatha Diosan arunakapa manq't'asiwayañäni. Kunja sumas Diosan arupa manq'asiñax. Ukhamax sarakisa, phawirixa mistiwa phawantiri. Ukax mä uñtasïwit parli, ukax castellano sata parábolas. Ukax uñtasïwi. Jisa, ukhamata Diosax khä tiemponx yatichi. Según aka capítulos 13, Evangelio de Mateo, versículos 1 kat nayraqatarux liyt'atanwa. Señor Jesucristox mä uruxa uraq qhankan ukapachax jupaxa mä challwa katuritwa. Jupax mayt'asi uka bote, uka barco. Ukxaru jupax quta thiyana, uka bote pataru sarxati. Seguramente uka ujan jupax qunt'aschi bote patana. Ujan ukax sayt'atächïna. Pero Bibliax si jupax quta thiyana, bote patatwa uñtasïwinak tuqi, qawqha jaqinakatix juparu muyuntan uka quta thiyana. Jaqinakax walipuniw jak'achasïna. Yaqhipanakax creyentenaka, saduceonak taypit, fariseonak taypit creyentenakanwa. Yaqhipanakax tal vez janiraki, pero sin embargo jupanakaxa Diosan arup ist'añxa walipuniw munapxäna. Porque Jesucristo janiwa uka tiempo pastoranakkham parlkänti mensaje, ni saduceonakhamsa, ni fariseonakhamsa, ni herodianonakhamsa parlkänti. Diosax parlanwa mä machaq mensaje. Mä machaq mensaje. Kunja kusisiñas. Wali distinto, wali diferente. Uka creyentenakax seguramente iglesianakapan ist'apxiripachanwa. Diferentes yatichirinakapat, sacerdotenakapat, ministronakapat. Pero kunapachatix Señor Jesucristox parábolas uka uñtasïwinakat parlanxa, wali machaqapunïnwa. Ukatwa walja walja jaqinaka, creyentenaka, uka quta thiyarux tantacht'asipxäna, Señor Jesucriston arunakapa ist'añataki. Y Señor Jesucristosti bote patatpachwa jupaxa parlaña qallti. Jupasti siwa uñtasïwi tuqit, mä phawiriwa phawantañataki misti. Gloria a Dios. Ukächixay temasaxa. Y aquel que siembra salió a sembrar. Jisa. Khititix phawki ukaxa phawantañatakwa jathas apt'at mistawayi, ukatsti jupax yasta phawanti siw, hermanos. Phawanti. Pero ichax kamsis, kuns phawantpacha? Trigo, trigo. Ukampisa aka phawirixa phawanti. Yaqhipa trigo jathanakasti puriw siwa qalarara uraqiru, qalararaw lugararuw puri siwa uka trigo jathaxa. Yaqha jathasti purirakiw siwa jaqin thakichhuta, wali ch'ullqhi, wali qhuli uraqxaruwa yaqhipa trigo jathax puriraki siwa. Yaqhipasti purirakiw siwa, uka trigo jathax purirakiw siwa, ch'aphi mayjta uraqirurakiw puriraki siwa. Yaqhipa jathasti purirakiw siwa suma warwichst'ata, laq'achst'ata, wali suma laq'aruwa purirakix, sasaw si. Nusparkaywa nicha. Ukhamaxa kunapachatix uka phawirix mistatayna, uka trigos jarpht'ata, ukat jupax yasta phawantatayna. Y kunapachatix phawantkan ukkhaxa, achunakaxa pusi kasta uraqirjamaw puritayna. Mayasti wali qhulu uraqi, ch'ullqhi uraqi, jaqin taksuta uraqi. Ukaruw puritayna uka trigo jathaxa. Mayasti purirakitaynawa qalarar uraqiru, qala chhaxwa uraqiru. Maya jathasti totalmente ch'aphi mayjtaki uraqiruw purirakitayna. Imaynirik uka puritaynx suma laq'aru. Gloria a Dios. Kunja sumas aka qullan arunakapax, Diosan suma musq'a arunakapa. Jichhaxa aka pusi uraqinakaxa, pusi kasta uraqinakaxa, maysatx uñtasirakiwa jaqin chuymaparu. Jisa, jaqin chuymaparu uñtasi. Kunalaykutix siwa Diosan arunakapax. Khititix jinchuni ukaxa ist'pan. Waljaniw ist'apxänxa uka Diosan arunakapa phawir tuqita. Pero qillqatax siwa, versículos 10 ukanx: Entonces, llegándose los discípulos, le dijeron: ¿Por qué les hablas por parábolas? Apostolunakax Diosarux yasta sapxänwa: Yatichiri, maestro Jesús, kunatrak aka jaqinakarust ukham uñtasïwinakat parltasti. Inas apostolunakax munchin qhanak parlt'añapa, pero Diosax janiw, jupax parlaskän uñtasïwinak tuqi. Ukat Jesucristoxa jupanakarux, arkirinakaparux, uka 12-rux saraki: Jumanakaruxa wakisiwa qhanaki parlaña Diosan imantata qhapaq markapat arunakxa. Pero aka mayni jaqinakarusti jupanakatakix imantataw, ukat jupanakarux parlañx wakisiwa uñtasïwinak tuqi. Ukhamata khitinakantix utjkixa ukanakaruxa juk'amp churatañapa, juk'amp churatañapataki. Mas khitinakantix jan utjki ukanakaxa, kuntix utjki ukanak todavía apaqatäxañapataki. Ukatwa nayaxa arsta jupanakarux uñtasïwi tuqit parltxa. Gloria a Dios. Diosax yuspagaratäpxan. Entonces, munat jila, munat kullaka, kun significa aka arunakax ukhamaxa? Diosan arunakapax siwa, kawkiri jathatix wali qhulu uraqiru, jaqin thakichhuta, kayump taksuta, ch'ullqhi uraqiru, uka jathax purixa, uka jathax janiwa puirkiti alintaña ni saphintaña, porque uraqix wali ch'ullqhiwa, wali qalawa, wali fuerte. ¿Ve? Entonces, uka trigo jathaxa, uka jaqin taksuta, thakichhuta, ch'ullqhi uraqinxa, qhanakiw jaqusxi. Y Bibliax siwa, viniendo las aves, se la comieron. Chax jamach'inakaw juti. Ukat uka jamach'inakaw achtasxi. Uka jaqin taksuta, ch'ullqhi, qhulu uraqiru, trigo jathax purki ukapachaxa, jamach'inakaw jutasna, yasta pallthapisiwayxi. Ukkharukiw uka jathaxa jamach'inakan purakaparukiw sarxi. Kunja ukax llakiskañasa. Jisa, ukxaruxa qalarar uraqiru, qalachhaxwa uraqiru, qawqhanti jan suficiente laq'ax utjkixa, pero qalarar uraqi ukawjar purki trigo achuxa. Jichhaxa Diosan arupax siwa, versículo 5-nxa: Nació luego porque no tenía profundidad de tierra. Mas, saliendo el sol, se quemó y se secó, porque no tenía suficiente raíz. Oh, munat jila, munat kullaka, ojalá jumax entiendisma aka arunaka. Kawkir jathatix qalachhaxwa uraqiru puri. Y aka jathaxa, yasta, saphintiwa, saphintiwa, jisa. Qalachhaxwa uraqinx laq'ax juk'akïchixaya. Kaskaxu qalanakakixay jilächixa. Pero de todas maneras uka juk'a laq'arus saphintiw siwa aka jathax. Ukampisa, kunapachatix intix wali ch'amampi qhant'anxixa, uka intiw jiwt'ayawayxi. Kunja llakisiñas, uka intiw jiwt'ayxi. Porque janiw suficiente laq'ax utjkiti. Qalarara qalachhaxwa uraqïchixaya. Juk'a laq'anikïchixaya. Entonces janiw sumpacha firme saphixkiti. Ukat lupix lupt'anxixa, yasta. Ukaw q'al jiwt'ayawayxi. Alsusinkänpï, mistasinkanwa. Uka trigo jathatxa yasta saphiqaskänwa. Pero jan suma laq'anïtap laykuxa, intiwa qhanapampi, uka calorampi yasta, ninampjam jiwt'ayawayxi. Ukkhakamakiw, ukkharuw tukusxi uka trigo achux. Ve, ukax qalachhaxwa uraqina. Jichhax mayninakax, mayni trigo jathaxa purirakiw siwa ch'aphirar uraq taypiru. Kunakas ch'aphinak sumax uñt'atax, jila kullaka. Bueno, uraq qhanx muchas veces utjchixay kanlla ch'aphinaka, iru ch'aphinaka. Ve, ukhamaxay yaqhip uraqinakanx ch'aphi mayjtakïchixaya. Chax Bibliax sipï ukawjaruwa aka trigo jathax mayax puriraki siwa. Ukampinsa, akanxa siwa versículo 7: Parte cayó en espinas, y las espinas crecieron y la ahogaron. Oh, kunja llakiskayasa. Uka trigo jathax ch'aphi mayjta uraqiru, ch'aphirar uraqiru, purki ukkhaxa qawqhas mawk'a saphiqaskiw, jiltaskiw, yasta llaqanakas mistiwa. Ukampisa ch'aphirara uraqïtap laykuxa, ch'aphinakaw q'al tapjawayxi. Akanxa siwa: Las espinas crecieron y la ahogaron. Llakisiñaxaya. Jisa. Uka jatha trigox ch'aphirar uraqinx mawk'anak saphiqaskipï, alsusinkipï. Pero sin embargo, ch'aphiw atipt'xi jilañx. Uksat aksat yast ch'aphix jilantawayxi, ukaw jichhax yasta jiwt'ayxi, ukaw q'al tapjawayxi. Akanx si ahogó, si, ¿no? Ahogó, ukax sañänixa tapjawayxiw. Yast ukhakamakiw, janiw juk'amp puedxit jilañ, ni achuñ, kunja llakisiñas. Ahora, pusirik uka. Uka pusirik ukanxa siwa akanxa. Versículos 8. Y parte cayó en buena tierra, y dio fruto, cual a 100, cual a 60 y cual a 30. Gloria a Dios. Jichhax uka maynïri jathax, trigo jathaxa, purirakiw siw suma laq'acht'ata, barbicht'ata, suma laq'awjaruw purisiwa. Ukawjar purisasti, suma laq'ätap laykux, uka trigo jathax yasta saphintawayiw, alintawayiwa, ukatsti mistaniwa yaqanakasa wali suma, ukhamaw yasta jilsuwayi, awasirux purxataraki, intis lupt'anchi, pero suma laq'ar saphintatächixayi, thayas thayt'anirakchi, iwalakwa jilantaski, iwalakwa aliski, lupinsa, thayansa, jallunsa, yasta wali kusisita jilsuwayi, hasta que ukaw achuqawayxi, mayatxa 100-ru, mayatxa 60-ru, mayatxa 30-ru. Gloria al Señor. Kunja kusiskañas ukhamax uka parte jathax puritapa suma laq'aru. ¿Ve? Jay ukham pusi kasta uraqinakaw utjatayna. Ukasti pusi kasta chuymanakamp sasirakiwa. Munat jila, munat kullaka, kunjamas juman chuymamaxa, kawkir aka uraqir uñtatas chuymamaxa. Jisa. Ojalay jumax aka alwatan kaptasma aka arunaka. Kunapachatixa q'ara uraqir purk ukaxa, sañ munarakiwa, waljaninakaw Diosan arup ist'apxi. Ist'apxiw Diosan arup wali suma kusisiñampi. Aun aka qullan mensajsa ist'apxaspawa. Wali kusisiñampi katuqapxaspa. Pero chuymapatix jan wakicht'atäkchi. Chuymapatix uka q'ara uraqir uñtata, qhulu, wali qala. Janiw purkiti manqhakama. Chuymax wali qalawa aka q'ara, jaqin taksuta, thakichhuta uraqir uñtata. Diosan arunakapaw uka jathaxa. Jisa, Diosan arunakapaw uka suma jathaxa, uka trigo jathaxa. Aka alwatansa, Diosana graciap tuqixa aka radio tuqxa, nayax mä phawirjamarakiw phawantasinktha, suma trigo jatha, uka trigo jathasti Señor Jesucriston arunakapa. Gloria a Dios. Ahora janiwa yatkti nayaxa kuna kasta uraqiruy purchi, kuna kasta chuymaruy purchi. De repente ukhama jaqin thakichhuta qala, ch'ullqhi, qhulu uraqiru purchi aka arunakax. Qawqhas ist'askaniw. Jisa, qawqhas ist'askaniw, qawqhas katuqaskaniw, pero janiw manqha chuymakam purkiti. Purqui chuymapax uka qhulu, jaqin taksuta, ch'ullqhi uraqir uñtatawa. Janiw kunjam maneran saphiqañ puedkiti aka arunakax chuymapana profundamente. Gloria a Dios. Ukhamaxa, alaxpach suma awkixa bendispan. Ist'awañaniw q'uchu alabanza, alabanza ist'añani, ukat continuaskañani juk'ampi. Dios bendispan. A ver, jilata técnico, uskt'awayamaya mä suma yupaychäwi. Gloria a Dios. Gloria a Dios, del cieno inmundo me levantó, en una roca me afirmó, un canto nuevo por fin me dio. Amén. Cantemos en aymara esa alabanza tan También con nuestras palmas en esta mañana. Aleluya. Gloria a Dios. Alabado sea tu nombre. Juchanchaqtataw sarnaqaskayäta, Criston munasiñapakan yatichisi. Jach'asisaw Cristo, perdón mayista, uka taqi chuymaw perdonasi. Gloria al Señor. Ay ukhamaw aka yupaycht'äwi ist'awaraktan aka alwatanxa, aka radiotpacha, uka yupaychäwimpi munaraktan yupaycht'añ alaxpach suma awkiru. Tabernáculo del Señor Jesucristo. Ay ukawjanwa, jilatanaka, kullakanaka, alaxpacha Dios awkirux ukhama yupaycht'apxix. Ukatwa mä juk'a waraqt'antan, ukatwa aka radio tuqxa apaniraktan jumanakampi Diosar yupaycht'añataki. Ñanqha mik'ayatwa Jesucito. Juchanchaqtataw sarnaqaskayäta. Ukham sarnaqkiriruw Jesucristox qhispiyitu, sasaw si uka q'uchunxa. Kunja ukax kusiskayas. Munat amigo, munat jila, kullaka. Tal vez jumax todavía ukham juchanchaqtat sarnaqasksta. Señor Jesucristo suyasktam jumaru. Janitix todavía jumax katuqksta Jesucristor qhispiyirimata. Kunja sumaspas aka alwatan jumax chuymam jist'arasma, llawirasma. Ukhamat jumax katuqasma iyawsäwi tuqi Señor Jesucristoru qhispiyirimata. No importa jumax qawqha juchanimsa. Taqi uka jucha manunakamxa Señor Jesucristo Calvario cruzan pagawayxi. Ukat jumarux Qullan suma awkix munxtamwa juchanakama jariqxaña uka suma q'uma wila varapampi. Jisa. Así que jila kullaka, munat amigo, Diosax jumarux suyasktamwa. Janir tardeykipan, janir jayp'ukipana. Diosay bendispan. Ukhamaraki taqi khitinakatix Diosarux suyt'apxi, tabernáculo del Señor Jesucristo ukana, taqi uka jilanakar kullakanakaruwa arumt'araktanxa aka alwatanxa. Dios bendispan. Ukhamasti jichhaxa kutt'añäni Diosan arunakaparu. Muntwa liyt'aña, capítulo 13, versículos 18. Ukat nayraqataru akham sasaw si: Oíd pues vosotros la parábola del que siembra. Oyendo cualquiera la palabra del reino y no entendiéndola, viene el malo y arrebata lo que fue sembrado en su corazón. Este es el que fue sembrado junto al camino. Kunja kusiskayas. Khitinakarus representatayna phakhichuta ch'ullqhi, wali wali qala, wali qhulu uraqxaru jathax jaljatki. Ukax kun sañs munatayna, akan qillqatax istuwa, Diosax sänwa, ist'apxamaya, kuntixa uñtasiw tuqi, phawirix phawkäna, kawkïr jathatixa puriwayki uka qhulu, jaqin taksut thakichuta ukawjar purki ukasti, khititix ist'awayki Diosan arupa, ukat janirakiw jupax entiendkiti, aliqak ist'i. Además chuymapaxa uka qhulu uraqimp sasiwa. Ukatsti ñanqha juti, ñanqhasti supayawa. Bibliax siwa jamach'inakaw juti, ukaw aptasx uka achxa, ¿sí o no? Ukax representiw supayaru, ñanqharu. Ukaw q'al apsuwayxi kuntix ist'kän ukxa chuymapatxa. Jan entienditap kawsa. Y ukkhakamakiw janiw juk'amp awansxiti. Kunalaykutix uka ñanqhaw q'al chuymapatx mä jamach'ir uñtat manq'antawayxi. Kuntix ist'kän Diosan arup uka. Kunja llakiskayasa. Munat jila, kunjamas chuymamaxa. Janit jumanx chuymamax aka jaqin taksuta, thakichuta, qhulu uraqir uñtatäki. Parece que jumax ist'asktaw kullaka, jila, cuántas veces. Wayna tawaqu jumax ist'asktaw Diosan arunakapa. Pero janjamakiw jumax qullan ajay tuqi puerktat entiendiñ amuyt'aña. Aka mensaje, aka Diosan arunakap aka tukuy tiempona. Ukhamätap laykuw ñanqhax supayax juti uka jamach'inakar uñtata, ukat kuntix jumax ist'kayätax uk q'ala, jumat manq'suwayxi, chuymamat apsuwayxi. Janiw utjxit ukat juk'ampi Diosan arupax chuymamanxa. Jumax jikxatasxtawa jan bendicionani. Diosan arupax chhaqata chuymamanxa. Inamayakis iglesiar sarkasma uka lanti. Inamayakis ist'kasma aka arunak uka lanti. O munat jila kullaka, ojalá jan ukhamäspati chuymamaxa. Ojalá jan ukhama ch'ullqhi uraqir uñtata, qhulu uraqir uñtatäkaspat chuymamaxa. Porque sitix chuymamax uka qhulu uraqir uñtatäni, jaqin taksut thakichut ukar uñtatäni, ch'ullqhi uraqir uñtatäni chuymamaxa, qawqhas ist'askätaw Diosan arupx, qawqhas ist'askätaw, pero janiw saphiqkanit, janiw mantkanit chuymakama. Ñanqhaw jutani, ukatsti uka jamach'inakar uñtataw q'al chuymamat manq'suwayxani Diosan arunakapa. Chuymamax qalätap layku. Ukhakamakiniw. Janiw achkanit juk'amp, janiw awanskanit. Kunja ukax llakisiñasa. Munata radio ch'ukiri, jila kullaka. Jumax amuythapisim, uñakipasim, examinasim, kunjamas chuymamax. Janiti uka jaqin taksuta, thakichhuta, ch'ullqhi uraqir uñtatäki. Sitix ukhamäspax jumax aka alwatan Dios awkiruw makhatasma oración tuqi, ukat sasma: Tatay, aka qala chuyma t'unantita martillomampi. Señor, aka chuyma total jumax p'akintam, ukatsti aycha chuyma churita sasma. Oración tuqi Diosax ist'iristamwa. Ukat Diosax churxiristam aycha chuyma. Chiqpachapin intintxañamatak aka arunaka. Aka yusan arunakapa. Chiqpachapin jumaxa imañamataki chuymamax jani uka ch'ullqhi qala uraqir uñtatañapataki. Jisa, waljaninakaw aka tiemponxa ist'apxi aka mensaje, aka tukuy tiempo mensaje. Jisa, qawqhas ist'apxiw, ist'apxiw, katuqapxiw, pero sin embargo chuymanakapax uka ch'ullqhi uraqir uñtataw, qala uraqir uñtataw. Ukat supaya juti jamach'inakar uñtat, Diosax arup ist'kixa ukax q'al manq'suwayx, apsusiwayx. Ukat uka creyentex jan kunan quedasxi. Janiw utjxit Diosn arupax, janiw amtasxit. Ve. Ukat urasax jakawipax pagano chacharu, pagano warmir uñtat, ukham jakawikix. Porque ñanqhaw supayaw Diosan arup ist'atapax q'al apsusiwayx chuymapat. Porque chuymapax q'ala qala uraqir uñtataw, ch'ullqhi uraqir uñtataw. Janiw sapixkit, jan ukax jamach'iw aptasx, uka jamach'ist supayaw, ñanqhaw. Ojalá yan ukhamäspat chuymamax. Munata jila, munata kullaka. Ojalá yan ukhamäspat chuymamax. Sitixa jumax, cuántas veces ist'awaysta Diosan arupa. Ukat uka Diosan arupax jani mä jathar uñtat saphiqkchit chuymamana. Jani alskchiti, wali sum jan ch'uxñatatkchiti, jan achkchiti. Kunaspasi chuymamax wali qala ch'ullqhi uraqir uñtataw entonces. Achux puriskiw, arux palabrax puriskiw chuymamaru, jathax puriskiwa. Pero sin embargo, janiw jumax muchas veces amuyt'añ puedktat. Iñanqhaw juti, supayaw juti, ukatsti ukaw q'al jamach'ir uñtat manq'suwayxi, ukaw apasiwayxi, chuymaman janiw kunas utjxiti. Ukat urasax janikiw urañch munxtat. Janikiw Diosan arup liyt'asiñch munxtat. Ni iglesiarus sarañ munxtat. Kunja ukax llakisiñasa. Aka alwatan p'arxtam thalarasi munat jila, munat kullaka. Kunjamas chuymamax. Jichhax saskakiw todavía. Bueno, akampiw tukt'aysna jutiri programanakan juk'amp avanzañäni. Aka temata, aquí el que siembra salió a sembrar. Akaxay khititix phawki ukaw misti phawiri. Uka tuqit parlt'asisktanxa. Y kunapachatix phawantkixa, pusi kasta uraqinak jikxattanxa. Jaqin thakichhuta ch'ullqhi uraqi. Qalachhaxwa uraqi. Ch'aphirara uraqi. Y finalmente suma laq'a, suma laq'achist'at uraqiraki. Kunja kusiskayas Diosan arunakapax. Ukax representiw chuymanakaru, chuymamaru. Jisa. A ver, liyt'añäni. Versículos 20. Mateo 13:20, ukanx siwa: El que fue sembrado en pedregales, este es el que oye la palabra y luego la recibe con gozo, mas no tiene raíz en sí, antes es temporal. que venida la aflicción o la persecución por la palabra, luego se ofende. Gloria a Dios. Ichax kawkir achutix qalachhaxwa uraqiru purkixa, uka qalachhaxwa uraqix juk'a laq'anikiwa. Y kunapachatix uka trigo achux purix, mä juk'it saphintaskiw. Ukampins jan suficiente laq'anitap laykux intiw ch'amampi qhant'ani, ukat uka intiw q'al naksxi, jiwt'ayxi. Kunja llakiskayasa. Ichax akanx siwa qalararawjaru phawatak ukasti. Qawqhas ist'askiw yusan arupa wali kusisiñampi katuqaski. Ukampis kunapachatix yant'anakax sartxi Diosankatap layku, creyentitap layku yant'anakax sarti, trabajopans, vecinop taypins, familia taypins. Tal vez usuñanakas purchi, akanxa siwa venida la aflicción. Ukax llakisiñanak, qullqiw jan utjxit, usnaqxiw, jaqiw arkanaq, jaqiw uñis. Yasta, ukkhakamakiw. Janiw ukat juk'ax puedxit avanzañ. Ukkhakamakiw. Ukat janikiw sarañ munxit iglesiarus, ni Diosan arup liyt'asiñas utjxit ganasapax, ni q'ucht'asiñas, ni oración lurañas, peor todavía. Uka estadoruw purxi, kunapachatix mä creyentin chuymapax qalachhaxwa uraqir uñtat, wali juk'a laq'itanik, qawqhas ist'askipï aka qullan aru, aka qullan mensaje, aka tiemponsa kusisiñampi. Pero sin embargo, kunapachatix yant'anakax sarti, kunapachatix jachañanakas puri, kunapachatix jaqis uñisxi, kunapachatix jaqis sutichji, familiasa, ukapachax yasta janiw aguantañ puedxiti. Ukaw intis nakhantkaspa ukham q'al jiwt'ayxi. Janikiw juk'amp jilañ puedxiti, trigox yasta ukkhakamakiw. Kunja llakisiñas. Kunjamakis jila, kullaka, chuymamaxa. Janiti aka qalachhaxwa uraqir uñtatäki. Munat jila, munat kullaka, amuythapisim aka alwatana, kunjamas chuymamaxa. Diosay bendispan aka qullan arunakaru. Akaw ukhamaw aka programanx parlt'aniwayapxsma. Y aquí, el que siembra salió a sembrar. Akaxay khititix phawirïk ukaxa, phawiriw misti phawantañataki siwa. Kunapachatix uka jathanakax purixa, pusi kasta uraqiruw puritayna, pusi kasta chuymaru. Uka tuqitwa parlt'asisktanxa jumanakampi aka radio tuqi. Entonces akaw ukhamawa awanst'awayañäni aka alwata programampix. Dios mediante, jutiri programanwa continuwt'askañäni aka tuqita. Ukhamax Diosampikiya, munat jila, munat kullaka. Jumanakaxan armasipxamti suyt'aña, jutiri sábado, jutiri sábado. Ukhamarak qharurusa kawkir arunaktix liyt'astanx, parlt'anipxsnax ukanakax repitt'atäskarakiniw, jumax ist'askakim. Ukhamaxa, Diosampikiya, munat jilanaka, kullakanaka, sasaw saniwayapxsma jumanakan jilatama, hermano Lino. Jutiri programkama, Dios mediante. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.